zong a biakinn sungah a hingtang a, ei mahmah a thu bek hi lo, i pumpi mahmah Pasian kiangah kipiakhia kik in ah, worship team te in ah la hong sakpih in ah, kipiakkhiat kikna, ki-apkhiat kikna late tuni in hong pia nuam ka sa a. Hihte pen manpha in ah, i nuntakna i cin zel ding uh, i puah zel ding uh, i zun zel ding uh thu ahi a. Kuamah a hoih kim ki-om lo a, kuamah a bucing ki-om lo a, i hihna mah tawh Topa hih bangin i zat ciangin ah, a thaksuak, a thakna ah tua bangin i kipiak ciangin ah Topa in hong thaksuaksak zel in ah, i nuntakna zong tua bangin thupha kingah in, i nuntakna zong nuam deuhdeuh ahi mah bangin tuni in Topa in ah hih bang hun pha hong pia a, i khaithak program upate in ah a na gel uh Topa in i vek un ah hih bangin hong zangsak ahih manin Topa tungah ahi zongin ah upate vaihawmna tungah lungdam thu a khamtheih in ah i puak ahi hi. Khaithak pen Thuciam Lui ah om in ah, hih hun a, hua hun a, hih kha a zat ding cih pen Judah te ngeina zong a na om kha ding a, ahi zongin ah ei pen i khuahun la kibang lo, i khaici hong tun dan la kibang lo in ah, i lo khawh zia kibang lo ahih manin ah, a lem penpen ah i zat to hi in ah, pawlkhatte in ah calendar zui loin zong a zekai deuh zong na om kha ding a, tuni in ah bangbang hi leh hih khaithak masa pen in ah i pulak nuam ahi hi. Gamlak Vakna a lian 28, 26na bang kigelh hiam i cih ciangin ah, na nipi kal pawi hun un Topa tungah an thak biakna na piak hun uh, an pal piak ni-in a siangtho kikhopna khat na nei ding uh hi ci ve. Hih banga va pia pak ding hi lo. Hih pak dingte hi leh khaithak mah na hi in ah, hih pen limtakin ah aman zong zuih dingin ah Pasian kiangah na kiciam hi. Tua pen Nehemiah lian 13, 31na bang kimu hiam i cih ciangin ah, tua ciangin a kiseh hunin zat dingin cih ding sing tawh biakna le an pal biakna ding ka vaihawmsak hi ci ve. Ka Pasian aw, a hoih lamin kei hong phawk in ci-in ah, tua bangin ah Pasian mai-ah a thungetna kimu thei hi. Tua mah bangin ah hih an pal tawh Pasian biakpiakna pen Pasian a na lungkim takpi hi. Ahi zongin ah tu hun ah an pal i cih tawh, nidang lai-ah an pal i cih tawh kibang khin vet tho ahi hi. I lo ma a te sese zong na hi lo thei a, ahih kei leh a tuamtuam, lampi tuamtuam ah zong na hi thei hi. Tuate a banbanin en suk ding hi hang. Tua hi mah bangin ah an pal biakpiakna nei dingah i kikhop pen a masa penpen ah tunin hih khaithak pawi zang dingin i pai laitakin ah Pasian in ah hih pen a na ngak gige. En birthday i ngak, ahih kei leh sepna i pass ding hiam, bang hiam i na ngak lah mahmah tawh kituak in ah Pasian in zong a mi siangthote lakah hong na ngak lah, hong na ngak, thupha hong pia nuam in ah tua bangin ah a na kun pawi khat ahi hi ci-in ah a masa in hong gen nuam ing. Tua mah bangin Thuciam Thak ah zong Paul in hih bangin na gen leuleu hi. Rom a lian 11, 16na bang kimu hiam i cih ciangin ah, an lum a ki-em masa sung panin a themkhat Pasian biakna in a kipiak ciangin a an lum bumpi zong Pasian a mah kipah a, singkung khat zung zong Pasian a kipiak ciangin a hiang khempeuh zong Pasian a mah ahi hi ci-in ah na pulak hi. Tuni in ah Pasian in ah hih an pal tawh biakpiakna pen thupi na sa mahmah ahihna pen Thuciam Thak ah zong kigelh hi. Na an lum a ki-em masa sung panin ci ve, a masa maw, a masa penpen, en zong i duh mahmah, zong i ciap nop mahmah, ahi hangah ciam lo a, tua bangin ah Pasian i na piak pen ah Pasian a lungdam. Pasian i na phawk masak pen ah Pasian lungdam hi. Hih munah bang musak thei hiam i cih ciangin ah singkung zung khat nangawn Pasian kiang i ap ciangin a vekin ah Pasian a hi ci. Ahi hangin ah i ap loh ciangin ah na khempeuh Pasian pang kha lo cihna zong hong hi pah hi. Tuni in ah nang le kei in ah i hun ahi zongin ah, i neih le lam ahi zongin ah, ahih kei leh i hihna khempeuh ah Pasian a dingin ah an pal i piak ciangin ah, tua ah nengcik tawmcik ahi phial zongin ah, tua ah Pasian hong kihel ciangin ah, Topa in thupha hong pia in ah, na khempeuh ah Pasian vangliatna hong kihel ding cihna ahi hi. Hih anpal pen tuni in ah eite in ah zong i piak ding a kilawm ahih mah bangin tuni in ah kitawi khawm hi. Eite in ah i ngaihsutna ah thei huan haite bek in ah zong ngaihsut khak thei hi. Tua ngaihsutna zong a nei hi kha ding hi hang. Tua mah bangin thei zong kilei in ah i neih sum le paite tawh kilei in pawlkhatte in khaici zong tawi thei ding a, tuni in ah hih teng bek hi zenzen lo hi cih pen den ciangin ah a ban en ding hi hang. Hih khaithak i tawite pen koi ah paipih ding i cih ciangin ah mun tuamtuam ah paipih thei lo in ah Pasian biakinn mah paipih ding pen Pasian in deih hi. Pawlkhat khatte in ah a gah masa pen ei lamah a kizang mahmah Pastor Pa Va Kholh cih khawng hi thei ding maw? Ka maite, Pastor Pa Va Kholh, ahih kei leh ka hai uh gah in ah a masa pen pastor te in ah va tun. Tua zong thupi mahmah, ahih hang Pasian deihna pen biakinn a tun ding hi se ve maw? Lai Siangtho tawh kiluan ka. Biakinn a i tun ciang zong siate nek ding mai ve maw le? Ahih hangah a inn va tun lo ding in ah, hih pen biakpiakna ahih mah bangin ah Pasian tungah lungdam kohna a ngah ding pa in bel ngah veve na ve. Ahih hangin ah tuni in ah biakinn ah Pasian in i paipih ding deih hi. Paikhiatna lian 34:26na, note in anpalte uh lakah a tung masa pen Topa na Pasian uh inn ah na paipih ding uh hi. Note in kelno a pi nawizu tawh na huan kei ding uh hi, ci ve. Na paipih kei uh leh hih kelno a nawizu tawh a huan mah na bang ding uh hi, cihna hi ve. Thupha in hong zui lo ding cihna tawh kibang ahi hi. Tua mah bangin Pasian in hih pen serious taka a lak ahi hi. Nehemiah lian 10:35, 36 ah zong sim leng tua bangmah in kimu hi. Tuni in ah eite in ah i paipih ciangin ah koi ah paipih ding? Pasian biakinn ah paipih ding. Tua tungtawn ah siampite amau na dang sem thei lo, na dang bawl thei lo, Pasian nasem ahih mah bangun ah amaute nek dingin ah Pasian in ah biakinn ah tawi ding, ap ding, siampite zong a ki-ap lo pian mawk nek ding zong na hi lo a, Pasian tungah lungdam a ko khit ciang i nek ding thu tua anpalte ahihna pen tuni in ah a thakthakin i theihsa hi leh zong i kizasak kikkik nuam hi. Pawlpi pawlkhat khat in bel siate pia sese lo na zuak hi hian maw? Tua zong om leuleu e ve. Tua zong a dik hi tuan lo leuleu maw? Hih i tawikhop sunsunte pen biakinn ah siampite a ding a, pawlkhat khat ka theih om hi a. Siate gaihzo kente cin zuak maw? A gaihzo le a gaihzo lo pen ei buaipih ding hi nawn lo e ve maw le? Amau a ding a Pasian in a koihsak ahih leh piak ding. Tua zong tuni in ah i theih ding in ah hong gen nuam ka hi hi maw? Khat veivei hihte i gen ciangin ah ei a ding a kigen mah kibang zel in ah a nop loh hun zong om. Ahih hangin ah tuni in ah bang a, evangelist te cih dan a telsiam dingin Topa thupha ci mai ngai lo ding maw? I cih leh hihte pen i bangci a anpal pia ding i hi hiam ci ve. Kuate in hihte pia ding ci ve. Hihte pen va mawk piak theih loh zong hi takpi mai ve. Anpal i gengente hangin ah Pasian a it lote in mawk piak het lo ding ngaihsun ka hi. Tuni in zong gentehna in ah contribution, Pasian in ah no teng lakah na anpal hong pia in hong ci tek leh a pia lo kiom lai ding ngaihsun ka hi. Tua hangah Pasian it taktak lote in pammaihsa ding hi ve aw. A hangin ah hih a gah masa hi mawk ahih ciangah duhhuai maw, iplahhuai zong hong gah nawn lo thei zong hi mai thei maw? Zong mihing ngaihsutna zong supna zong hi kha thei ahi hi. Ahi zongin ah tuni in ah Pasian a itte bek in ah hihte pia thei mawk hi lo. Tua pen tuni in ah a lamdang mahmah thu ahi hi. Sia Thang Lam Mung in ah nung kha in ah, nung kum in ah cialpi limtakin hong gawl a, anpal zong gen hi, topic liantakin a gen a. Amah in ah a gen bangin ah kei zong pia mawk hi. A ngah masak pen gift pen kei hong pia hi ve, 6000 le cing pia hi ve. A man a ngah pen 6000 le hong piak pen ama dingah a ciah ciangah phatuam mahmah kha ding ei ve maw? Ahi hang a man hong pia hi ve. Tua pen hoih sa mahmah in ah ken zong na zui kei ve. Amah pana ka zuih hi mawk ei ve tua pen maw? Tuni in ah eite in zong i hih theih tampi om ding hi. Anpal pen Pasian it takpi le kipia ngam pan mawk hi ve. Tua lo ah i gen zuauzuau tawh kibang thei taktak lo hi. A taktak a i piakkhiat ding ciang i huai veve hi maw. Tuni in ah hihte pen Pasian a it lote in kipia zo lo hi. Zong kipia zo lo takpi hi. Bang hangah Pasian itte in pia zo hiam i cih ciangin ah, amau Topa Jesu Khrist itna tel ahih manin ah pia zo pan uh hi. Pasian ngaihdamna pen thei sang ahih hangin ah a thuk taktak a i theih kei le pen hihte pen a it huaipi mah hi. Pasian in zong a tapa neih sunsun hong pia in ah, tua hong piak pen a dam a hong pia lo, si ding a hong piak hi zaw mah lai maw. Mihingte mawhna khempeuh a maisak dingin hong piak. Tua itna i tel ciangin ah ei a dingin ah i neih i lamte, i go i cihte, i thalawh tantante pen it huai lo ahih zia pen tuni in ah naktakin ah hong phawksak mahmah hi. Tua ahih manin ah Topa in ah, Korin masa ah, a lian 15:20na zong kigelh a, Jesu pen anpal masa hi, khaithak ahi hi ci-in ah hong pulak hi. Tua amah in ah hong pia in ah, tua hong piakna tungtawn in ah eite hong itna, hong phawkna, eite hong khuatuahna, hong ngaihna, a lungsim ah hong kinken ahihna, a hoih penpen hong pia ahihna pen tuni in ah eite in a thakin i phawk ding deih huai ka sa hi hi. Tuni in ah nang le kei in ah bang a i piak ngam maw? Lawh neite in ah hih pen sawm a khat tawh kibang zenzen lo hi. Lawh neite in zong anpal pia thei na hi uh. Anpal i cih ciangin ah den a ka gen a ngah masak penpen Pasian a dingin pia. No zong kha khat in ah ni 30 om a, ni khat na kha lo na ngah masak penpen uh sum i khat hi a, tua pen anpal in pia le uh cin anpal a pia hi ding nei le. Na sawm a khat uh pen bel a hi ding sa hi phot maw. Ahih hang anpal Pasian kiangah ken zong pia ning ei. Kha khat tawntung Pasian in hong lungdamsak a, cidam tak a hong kuansak a, tuni a panin ah Pasian a dingin anpal pia ning ei na ci uh leh pen day one ni a na kha lo pen na anpal hong suak ding hi mawk ei ve. A it huai ding dan maw le, lawh tamte bang a tam semsem le it huai ding ei ve maw. 100 khawng hi le bel piak zauzau thei mai thei maw. Tua hi ve Pasian a lungdamna. Pasian pen sum le pai ah hi zaw lo in ah, Pasian in pen na kiphalna hong en hi zaw lo in ah, na thumanna hong en hi zaw hi ve. Pasian in i kiphalna hong en hi lo, i thumanna hong en ahi. Hih in ah ni khat ni a a ngah masak pen ah kei hong lungdamsak hiam? Tuni in ah eite in ah i piak theih tampi om hi ve aw. Pawlkhat khat ken zong nidang in ka na nuihsan mi zong om hi maw. Ka dai leng thei Pasian tawh ka lungdam, Topa sungah lungdam nai ka tha na huhui a ci khawng omte ken na nuihsan ngei kei ve. Ka khut ka lap theih, zingsang tungah ka khut ka lam a, vantung ah ka lam a cihte pawl khawng maw. Pasian kiangah ni khat a zingsang i thawh a pan a i piak theih zong na tampi om hi. I aw masa pen zong Pasian phatna in zat thei a, i kalsuan khiat masak pen zong lungdam kohna in zat thei a, i khut i lam masak pen zong Topa hoihna pulakna in zat thei hi. Anpal tampi om thei ahi hi. Huan gahte bek na hi lo a, tuni in ah Pasian in gah masa penpen ah a hoih penpen Pasian in a piak ding a deih ahi hi. Lai Siangtho a umte maw, hih kuate Lai Siangtho i up kei le pen piak haksa mahmah ding ei ve. A hang pen Lai Siangtho ah a kigelh thu i zui ahih manin maw le tuni in ah Lai Siangtho um lopi hi le pen bel piak loh ding mah ahi hi. Ahih hangin ah Lai Siangtho um i hih leh hih Topa kammal in hih ci ahih manin ah tuni in ah kei zuih ding mah in ah hong piak hi tuni i cih ngam leh eite a dingin ah manpha mahmah ahi hi. Tua ciangin ah thupha a sang nuamte, khaici a vawh nuamte a dingin ahi hi. Ezekiel a lian 44 a neu 30na, Pasian in hihte tungtawnin note thupha kong piak nading hi ci ahi hi. Tua ahih manin ah hih khaithak a masa pen anpal i cih pen tuni in ah Pasian i piak ciangin ah Topa thupha a thakin eite kiangah hong luanna hi a, Topa tungah khaici, hih upna tungtawnin ah, i sepna tungtawnin khaici a vawh kik i hihna pen tuni in ah, hih a pia ngamte in ah tuate pen thei ding uh ahi hi. Tua ciangin ah Topa lamlahna a thak a deihte in ah tua bang nasepna ngah thei ding uh hi. Topa lamlahna a thak a deihte, hih tuni a hih tan tung ta in Pasian lunglapsangna hih tan hi. Lungdam ing. Ahi zongin ah hih sangin ka hih theih zawk, nong hihsak theih zawk zong om kha ding hi. Tua ahih manin ah hih sangin ah ken nak zaw in ah na sem nuam ing ci-in ah tua bangin panlakna zong tampi a om thei ding hi. Tuni in ah hih banga lungsim ngaihsutna a puate in ah, a ngaihsunte in ah, tuate in ah khaithak pen, anpal pen pia thei ding uh hi. Tua lote pen i lungsim ah om ngei lo ding maw. Sawma khat pia in ah hun kisam. Tua pen pawlkhat khat bang vantung tum ding a kingaihsun lian om ahi, sawma khat piakna hang a maw. Hih pen Pasian in ah zuih dinga hong koih thu hi a, vantung tun nang liang hi lo in ah i thupha ngah nang ahi lam pen tuni in ah a thakin i phawk ding hi. I cih leh hih anpal pia dingin ah tua pen ngaihsutna i lungsim ah om ta a, tua anpal pia dingin ah i om laitakin ah bangci piak ding, bangte pia ding cih tawm hong kum lai nuam hi ing. Ezekiel a lian 44, a neu 30 tena kong pulak mah bangin, anpal sung panin a limci pen teng le kei tungah hong kipiana khempeuh amaute in tang ding uh hi. Israel mite inn sungah ka thupha a tun theih nadingin amaute in anlum a em simun biakna inn siampite tungah em masak pen pia uh, pia ding uh hi, ci-in ah a pulak ahi hi. Hiah Pasian in ah a deih pen bang hi hiam i cih ciangin ah a limci penpen piak dingin ah Pasian in deih hi. A hoih penpen mah Pasian in i piak ding deih hi. Tuni in ah Gamlak Vakna lian 18, 12na zong tua bangmah in ah a limci penpen i piak ding a na gen hi. Kain le Abel te tangthu i thei a, Kain le Abel biakpiakna bang hanga kisang lo hiam i cih ciangin ah, Kain in ah a hoih penpen pia lo ahihna Lai Siangtho ah kimu hi. Nang zong na sanggampa bangin limtakin bawl lecin hong kisang lo ding hi lo ahi hiam ci-in ah Pasian in amah tungah gen ahi hi. Abel in pen ne masa in ah a nek khamvak khit ciangah pia hi zaw lo in ah, aman a nek mah in ah a hoih penpen mah Pasian na pia ahih manin ah Pasian in a biakpiakna na sang hi. Kain in pen tua bang hi lo in ah na pia ding niang kha hi ding ahi hi. Zong na meh man zong hi kha ding hi maw. Ahi hangin ah amah in ah, Abel in ah limtakin ah hih pen citaktakin ah a piak ciangin ah, Pasian in thupha pia ahihna pen leitung piancil a panin ah khang masa penpente nuntakna panin ah kizil thei pah ahi hi. Tuni in ah nang le kei in zong piak dingin ah i ngaihsut ciangin ah a hoih penpen mah Pasian pia ding hi hang. Pawlkhat khatte bang citak ka sak bilbel, hih sawma khat sumte hi zong, thawhlawm sumte hi zong, Pasian biakinn ah sum a piak uh ciang a thak sitset a pia bawl lam se uh dang bua. Pawlkhatte bang a keknemna a suk thei lo khawng pia gawpgawp in ah, a hoih pen mah zong i piak kilawm hi lo ahi hiam cih pen hong phawksak mahmah ahi hi. Khaici tuni in ah i vawh ciangin ah, i vawh sangin ah tam ki-at zaw kinken hi. Haitang khat bek i cihte hangin i phut a, i gah, hong gahkhiat ciangin ah tang khat bek tungah gah tampi hong gah hi. Ankam tang khat bek i khiat ciangin zong gah tampi hong gah hi. Khaici limlim i vawh ciangin ah i at kik pen tam zaw kinken hi. Tuni in ah tua bang ahih leh Pasian thu ah zong naktakin ah i gah i ut leh, at i ut leh tuni in ah naktakin ah i vawh ding pen Pasian in tuni in ah a thakin eite tungah hong remind ahihna pen limtakin ah i phawk thak ding deihhuai ahi hi. Paunak a lian 3 a neu 9 le 10na, na neihsa na anpalte tawh Topa zahtak in. Tua hileh na ansalte tawh kidim ding a, na ansalte an tawh kidim ding a, a beel dim letin lenggahzu na nei ding hi ci ve. Na neihsate le na anpalte ci ve. Na anpalte tawh Topa zahtak in ci lo. I neih i lamte panin zong i ngah masak Topa thupha, i san masakte tawh Topa biakna piak thei ahihna, piak ding ahihna pen kimu hi. Hih Paunak hilhpa bang a banah i simsuk ciangin ah, a thuhilhte in ah na zui kha lo hi ding ei ve. Bang hang hiam i cih ciang, ka ta aw, Topa hong thuhilhna limtakin ngai inla ci ve. Ngai lo hi kha ding ei ve hi in ah. Ngai inla hong tainate thudon in ci ve. Pasian in zong Israel-te hi a tai zel, tai zel, tai zel zong hi kha ding hi. Tuni in ah mipil Solomon in zong bang gen hiam i cih ciangin ah, hih bang biakpiakna pen mangngilh ngei kei in, na pa hong thuhilhte mangngilh ngei kei in, hong tai phial ahih leh zong hihte pen thudon in ci ve. Bang hang hiam cih leh Pa in a paktat, a pahtak a tapa a thuhilh bangin Topa in a it mite a thuhilh hi ci-in ah na pulak hi. Ama i sim ciangin ah hihte in na khan hong sausak ding hi, na theihna suang kei in, Topa deih bangin ah hong piang ding bek hi ci-in ah a masa lam i sim ciangin zong na om hi. Tuni in ah i biakpiakna pen khatvei, anpal pawi, anpal nipi ni, khaithak nipi ni i zat laitakin ah khatvei lungngai kik ding hi hang ci-in ah hong ngen nuam ka hi hi. I neihsa i anpalte tawh Topa i zahtak hiam? I zahtak taktak hiam? Ahih kei leh tua i hihna tawh hunsak i hi hiam ci-in ah khatvei kidong kik ding hi hang. Paikhiatna a lian 13 a neu 2na, Gamlak Vakna a lian 3 a neu 13na ah Pasian in bang gen hiam i cih ciangin ah, naubu a kihong masa penpen kei a hi a, tapate hi zongin ah, gante pan ahi zongin ah, a cil pen kei hong pia un ci-in ah na gen hi. Tuni in ah Pasian pen na khempeuh ah i masasak ding a deih Pasian ahihna pen Lai Siangtho ah na kimu kawikawi hi. Nunglam in ah 2022 August kha ahi in ka thei a, Nu Cing Ngai Lun teng pai lai in ah aman hong gen khat pen, hih literal takin ah ka um hi ci hi ve maw. Sia literal takin ka um in ah ken zong Pasian kiang panin ah hong pai ka ngah masak penpen ka tapa nausul honna ahih manin ah Pasian kiang ka apkhia hi ci. Thupi ka sak dan. No na ap ngam uh hia? Pasian kammal pen a um mite a ding thupha ahih dan pen hong pulak nuam ka hi hi. Tuni in ah sukhuai lo ahih zia pen tuni in ah hong pulak nuam ka hi hi. Tuni in ah hih nu le pa tampi i om a, sanggam tampi i om a, nu le pa hi lai ding zong tampi i om a, i tate Pasian in hih zah tapa tanu hong pia, Pasian a ding i pia ngam hiam cih bang zong maw, anpal a piak thei mawk hi ve maw le, apkhia thei mawk hi. Pasian in ah a lung a dam ding dan pia khe leng maw, aman zong pia sam hi ven, en pia khe ngam leng tuni in ah a lungdam huai ding dan. Keu zong hong gen ding hi. Keu zong nau khat Pasian in pen a masa penpen Pasian tungah ka ap uh hi. Amah na sem ding maw. Tua ahih manin ah tuni in ah i naute i tate pen i it huai hi ve. A hang Pasian na sem dingin ah i apkhia ding pen ei khang pan, tu hun pan ah i kipatsak hun tai lo hiam cih pen tuni in ah pawlpi mite kiang zong hong bangci ding a, hong hanthawn nuam ka hi hi. Pasian thupha i sante pen leitung nate bek ah i buaisak ding, a bei ding pen bangmah hi lo ahi hiam cih pen tuni in ah hong gen nuam ka hi hi. Sia Khai Za Kham in a gen a, tapa nih ka nei a, Pasian nasem ding khat zong a om tuak kei in ah ka lung a himawh mahmah ci hi ve, Sia Khai Za Kham in maw. Ka thu ka ngen ka ngen in a lunglutna la hi puak peuhmah lo, Pasian nasep lam ahi zongin ah a tawpna ah hong picing khit ciangin ah khat pen missionary dingin ah Pasian in hong sapsak ci hi ve. Kikhel lo maw. Nu le pate zong tuni in ah kikhel lo ahi. I tate Pasian a dingin ah tuni in ah a hoih penpen i pia ngam hiam, lai a siam penpen i pia ngam hiam cih pen tuni in ah hong co nuam ka hi hi maw. Pasian in thupha hong pia ding hi. Na piak ngam uh leh apkhia ding, piakhia ding, amau kiang zong pulak ding, tua bangin thu ngetsak ka hi cih zong pulak ngam leng tuni in ah bangzah takin manpha ding hiam cih pen tuni in ah hong pulak nuam ka hi hi. Nang le kei in ah tuni in ah anpal i piakna hangin ah Topa in a khangsaksak kei hi hi cih pen hong pulak nuam ka hi hi. Na piakna pen mite a dingin zong tawmcik hi kha inteh, ahi hangin ah nang pia a, na piakkhiatna in ah Pasian inn pen khangsak semsem, Pasian minthangsak semsem ahihna pen tuni in ah phawk leng ci-in ah i kideihsak ahi hi. Hih na piakkhiatna in ah bang na sem thei hiam i cih ciangin ah, Topa a taktakin ka muangna, Topa a taktakin ka muanna ahi cihna zong ahi hi maw. Topa a taktak a muang, Topa muang takpi ka hi, a kamciam a muang ka hi, a kamciam a kinga ding ka hi ci-in ah i pulakkhiat ngamna, i piakkhiat ngamna zong hi ding ahi hi. Tua ciangin ah Pasian in ei hong dim kik nadingin ah kihawmsakna zong hi kha ding hi maw. Tu hun ah i et ciangin ah tamzawte, a tamzawte pen Pasian in thupha hong pia hi ve. Hun khat lai thu kingen, Pasian hong kamphasak in, Pasian sepna hong pia in, hong lamsak in ci-in ah Pasian kiangah thu kingen kha ding hi. Ahi hang Pasian hong lamsak ciangin ah tua thuphate pen eite in ah hawmkhia lo in ah sel, koih, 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 hawmkhia lo, hawmkhia ngam lo. A hun lai-ah Pasian kiangah i nget thuphate pen mangngilh kha hi diam a thei lo. Tua bangin a sel, a sel, a sel kiom hi. Tuate pen tuni-in ah piakhia leng thupha nak dang, thupha thak a luanna zong hi thei ahi. Tua Pasian muanna hi cihna zong ahi hi. Tua ciangin ah hih bangin ah an pal i piak ciangin ah Topa pen kei thupha nak taktak ahi cih muan ngamna zong ahi hi. Kei hatna hi lo a, Pasian hatna hi. Hih ciang ka tun pen kei hatna hi zenzen lo a, Pasian hatna hi. Ken zong piakhia leng Pasian in hih pen hong mawhkoihsak lo ding a, hong a dang thupha dang ka lamet loh thupha tawh hong dimsak kik ding hi cih lametna zong ahi hi. Tua ciangin ah hih i piakkhiat ciangin ah kei nasepna zong manpha ahihna pen Pasian in hong kilangsak ding hi cih ngaihsutna zong hi kha ding hi. Nang le kei in ah hih bangin ah i piakkhiat ciangin ah Topa in ah hih kei nasep ding a hong piak pen stagnant a om maimai hi ci a om cip hi lo in ah hong zekkhiasak, manphasak, kei inn sung bek hi lo, a pualam ah hong zekkhiasak, tua manphatna, pulakkhiatna zong hong thei ahi hi. Tua ciangin ah nang le kei in ah hih an pal i piak ciangin ah i huaihamna zong kongkhak, hih huaihamna kongkhak pen Satan na zong hi thei ahi hi. Kei sepkhiatna hi lo a, Pasian hong sep pia ahih manin ah hih pen ka cil tentan ding hi lo a, ka zatkhiat ding mah hi, Pasian ka piak ding mah hi cih hong phawksakna zong hi thei ahi hi. Tuate sangin a lianzaw pen Pasian masasak tawntung ka hi cihna pen eite pan a hong kilakkhiatna zong hi thei ahi hi. Tuni-in ah nang le kei in ah i piak ding, i sep ding tampi om hi, i homework tampi om hi. Tuate sungah hih bang i sepkhiat ciangin ah dena kong gen deuhdaute ei nuntakna zong a thakin ah hong om thei ahi hi. An pal i piakna pen mun tampi ah zong om thei hi. Sawm ah khat tawh dena ka gen bangin kibang lo hi. Nasemte bangin kha khat in ah i neih, ni masa dena ka gen bangin ah i lawh masa day one ah Pasian in thupha hong piak pen an pal in zong kingah thei hi. Van zuakte in zong i khot masak pen maw, i khot masak pen sum hi tawh kisai a hong lut masa pen pen i an pal hi thei pah hi. Pasian in thupha hong piak ahih ciang i an pal in ah kizang thei hi. Tua ciangin ah gentehna in ah van zuakte lo zong, meh zuakte ahi zongin ah, ahih kei leh lo khote ahi zongin ah, tua bangin ah hihte pen limtakin kizang thei hi. Singtang lamte in bang ei sangin ah nak zat zaw hi. Amaute buh hong tung ciangin ah, buh hong va sat un ah, ip thum bang in ah hong tun uh ei ve. A puak zawh zang pua. Tua nipi ni masa pen ah lawh dim khat va pia mawk uh ei ve. Tua pen sawm ah khat nai lo. An pal a pia mawk uh ei ve. Kum khat ah tinza a ngah uh leh hi kham ding ei ve maw. Hi, a ngah khomkhom uh leh hi ding ei, tinza ci khawng. A ngah zong tawm mahmah. Ei khawng bang hi leh bel piak ngam huai lo phial ding hi. Ahi hangin ah amaute in ah limtakin pia in nui hahah thei mawk uh hi maw. Tuni in ah hihte pen Pasian thupha a muhna uh, a sanna uh Topa'n suaksak ahi hi. Tuni in zong eite in ah sawm ah khat i piakte a kingah lo ding a, tua sangin a lianzaw nasep theihna tampi Pasian in hong nget, hong hun tampi om lai ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah upna tawh kalsuan ni, sepna tawh nungta ni ci-in ah i kihanthawn nuam ahi hi. Tua mah bangin tuni in ah na neihsa na anpalte tawh Topa zahtak in. Tua hi leh na ansalte tawh kidim ding a, na belte dim letin lenggah zu Topa'n hong neisak semsem ding hi. Topa hoih hi ci-in phawk un, sin un, Topa hoihna pen tuni in ah i vek un ah sin dingin ah i kideihsak uh ahi hi. Tua mah bangin tuni in ah anpal ni, khaithak ni zat tawh kituakin Topa in mimal kim tungah hih i gen i pulak thute hong nopsuaksak kik hen la, part lak na theih mun tuamtuam zong om ding a, step lak kik theih nading tampi om ding a, tuate khat vei en kik in ah, Topa, tuni a tu tan ah ka biakna sangin ah a sangzaw, a lianzaw, a zaizaw ka biak theihna Pasian a ding ka pan theihna tampi om kha ding hi. Tuate tuni in ah pang kik ding hi ci-in ah khensatna nang le kei in ah tuni i nei leh eite khaithak manpha penpen a zangte kihi ding hi maw le. Tua hi lo a i kal le pen ung a hai khawng dek a i sung khawng khawng mai thei lai lo maw. Tua tawh bei ding hi le. Ahi hang a taktak a hih pen i nuntakpih leh tua a hampha pen eite hi hi. Tua dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ing ei. Tua teng ahi ding.